Iwesa, umtwabe siwesa. Iwesa, umtwabe siwesa. Iwesa, umtwabe siwesa. Iwesa, utulinda bonda. Iwesa, umtwabe siwesa. Iwesa, umtwabe siwesa. Iwesa, umtwabe siwesa. Iwesa, utulinda bonda. Abitikila umtwa siwesa unyabanu bibita ulakula. Abitikila umtwa siwesa unyabangi bibita umatambiko. Abitikila umtwa siwesa abisindia isita chao upakanga ya bibiluwa ukayisida bongelite. Abisindia isita chao upakanga ya bibiluwa ukayisida bongelite. Iwesa, umtwabe siwesa. Iwesa, utulinda bonda. Iwesa, umtwabe siwesa. Iwesa, utulinda bonda. Iwesa, umtwabe siwesa. Iwesa, umtwabe siwesa. Iwesa, umtwabe siwesa. Iwesa, utulinda bonda. Iwesa, umtwabe siwesa. Iwesa, umtwabe siwesa. Iwesa, umtwabe siwesa. Iwesa, utulinda bonda. Abisindia isanga ubakanga. Bisindia imene ubakanga. Bisindia ingonde ubakanga. Iliva male amatatizo kawo. Abisindia isanga ubakanga. Abisindia imene ubakanga. Abisindia ingonde ubakanga. Iliva male amatatizo kawo. Umutwa batike asiwesa. Uyesu batike asiwesa. Umutwa batike asiwesa. Uyesu batike asiwesa. Kumbe iwesa, umtwabe siwesa. Iwesa, utulinda bonda. Iwesa, umtwabe siwesa. Iwesa, utulinda bonda. Iwesa, umtwabe siwesa. Iwesa, umtwabe siwesa. Iwesa, umtwabe siwesa. Iwesa, utulinda bonda. Iwesa, umtwabe siwesa. Iwesa, umtwabe siwesa. Iwesa, umtwabe siwesa. Iwesa, utulinda bonda. Maisha kangu ndiwiubila umtwa ye iwesa. Ndemyenyu maisha kangu ndiwiubila uyesu ye iwesa. Navemu yangu maisha kangu umubile uyesu ye iwesa. Avemu yangu maisha kangu umubilake uyesu ye iwesa. Ye iwesa uyesu mwenelela. Ye iwesa uyesu mwenelela. Ye iwesa Yesu mwenelela. Ye iwesa Yesu mwenelela. Tebanu bonda twiubila ku Yesu. Tebanu bonda twiubila ku Yesu. Tebanu bonda twiubila ku Yesu. Ye iwesa Yesu mwenelela. Tebanu bonda twiubila ku Yesu. Tebanu bonda twiubila ku Yesu. Tebanu bonda twiubila ku Yesu. Ye iwesa Yesu mwenelela. Tebanu bonda twiubila ku Yesu. Tebanu bonda Uyesu abikemela sauti ya lusungunye. Tule ubita ubakanga. Tule ubita ulakula nyeba. Umatandio si ukia msale nyeba.
mwate uno upapiani chumutu wa pesu nye au bakemela wa sauti ya lusungu mwate wonda nyeba hata ubatanga katika umaisa kenyu ati hongeza Biubila ku Yesu yeiweza yu Yesu mwene